san ásach. Déan siopadóireacht sna siúc. And kiwi juice. Big spree good le chlár sneachta. Chlár sneachta. Ar an nganneamh. Oh, an méid is mó taimint gur féidir leis. Well, táim seo ag an airfort táim ag dul bhaile. Agus táim an brán faoi. So táim ag dul go Madrid I dús Bair agus sin as brachlín go bhaile lia. Má bránart? Tá. Brán agus díma. Mis le bheith ag dul arás ag an obair butcher le. Tarlín already seo.